Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa akí, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Oyente bon tardi. Bon bini den nos programa, nos programa di tur djaluna tardi, Nos Berdad, kaminda nos ta purba semper di pone e berdad di e komunidat ku nos ta forma parti di dje, manera nos ta mir'é, manera nos ta sintié, manera nos ta eksperensi'é, di un forma ku un mucha chikitu di ocho aña por komprondé kiko nos ta splika. Kiko nos ta papia di dje? Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta awe tardi tambe, sea bo ta den fila òf bo ta kabando di hasi e último kosnan na trabou òf kisas bo a yega kas kaba òf bo ta sintá na playa un ratu, ainda ta hasi bastante kalor. Kisas bo ta na kas den kamber ta relax, relahá òf asta den baño ku bo radio. Danki di ta sigui nos. Un saludo pa nos oyentenan di nos islanan ruman, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, pero tambe e komunidat Aya na Hulanda, apesar ku ta nochi, danki di ta sigui nos. Awe tambe nos tin un programa, un programa variá, un programa kayente i interesante pa nos oyentenan. Awe nos tin den programa, si nos Téknika i si nos komunikashon ta kana bon, awe nos tin den programa señor James Finies, físikamente di distansha, pero virtualmente konektá ku nos. James, bo t'ei? Sí, bon tardi, bon tardi. Mi sa con mi ta drenta, pero mi t'ey, mi t'ey, berdad meneer Sey ta bisa, Esteve tardi towe, bon tardi pa tur oyentenan, danki pa ta scucha nos awe tardi, mi t'ey hunto cu bo Sidney. Sí, bo ta drenta bon cla, James. E zonido ta bon bon, e no tin, e no tin niun Niun difikultat. Nos ta spera ku e ta keda mesun kla, limpi ku e ta henter e programa, pues e ora ei te ora nos yega seis or. Danki ku bo tambe t'ei, James. Nos ta bai traha e programa djawe. Nos ta bai forma e programa djawe huntu. Anto mi mi ta kuminsá ku un intro. Esei ta e intro ku oyentenan por a skucha awor ei. Aki ratu mi ta duna tambe e parti di Bon Apetit ku ta esun ku nos normalmente ta sera e programa kuné, e e e tune ku e programa tin na final. Esei tambe mi ta bini kuné aki ratu. Anto dikon mi ta hasi esei? Pasobra tin bia ora bo skucha algu hopi bia di e mesun manera, e ta bira asina komun ku bo no ta para ketu na tur e detayenan i bo no ta para ketu na e loke ku e ta bisa. P'e motibu ei tin bia mi ta pasa riba algun di e partinan ei, e pensamentunan ei, den e kaso ki e intro, di forma ku nos tur por pone nos atenshon na dje. I mi ta hasi esei paso tambe pasobra e ta toka e tema di awe. E intro pa e programa Nos Berdad. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk, esta e derecho pa goberná nos mes, determiná unda nos ke bai i kon nos ke yega einan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo fòrsa nos poder atministrativo, esta gobièrnu hulandes, pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. Den e programa akí, Nos Bèrdat, nos ta papia i splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní, pasobra e pueblo di Boneiru, no mi famia, No James su famianan, pero e pueblo di Boneiru sin importá kua koló di bandera bo ta kologá na bo outo, kas òf kurá, e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Sí, esei ta e intro di e programa. Naturalmente ora nos ta present'é live, nos ta present'é tambe ku tur su pida pida partinan ku e tin. Asina nos lo hasi tambe aki ratu ku e parti na final ku tin e titulo Bon Apetit. James, Sí. Laga nos kuminsá kon ta marchando, kon kosnan ta kanando, kon, kiko bo por bisa nos di e desaroyonan? Anto djei nos ta bai despues tambe mas den profundidat. Bon, Nos ta kemende kosnan ta kanando bon den direkshon ku nos ta kanando si es un kaminda nos ta kanando pa pa haña den misa atenshon di paisnan. I tambe hasi Boneiru su kaso konosí. Esei ta e promé parti ku lokual nos nos a bin ta hasi na radio na Boneiru i en esei ta papia djaluna, nos a kombersá djaluna den radio pa e nan haña informashon, mas informashon. Nos ta hasiendo esei, esei ta lokual nos ta hasiendo riba nivel internashonal pa Boneiru su nòmber bira konosí serka paisnan den mundu. Dikon? Pasobra e paisnan E miembro di Nashonnan Uní ta nan esunnan ku lo por lo ta esunnan ku lo ta responsabel pa pone Boneiru riba e lista. Pasobra ta nan ta esunnan ku lo tin ku lo ta ta bai hinka e e mi sa e e kaso di Boneiru den e na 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 seshon di nan reunion general nan asamblea general pa nan por Pa nan por tuma posishon i bisa Boneiru ta isla ku no mester wòrdu wòrdu rekonosé komo un isla di nos propio direktor, sin propio gobernashon. Den den kuadro ei nos ta esei nos ta den eksterior pa hasiendo e parti ei pa esei sigui kana. Anto mi duna un ehèmpel, den lastu dos simannan ei Anto mi sa ku a sigui un par di komunikado di ku nos a manda pa direkshon di Boneiru ku nos tabata den Nashonnan Uní dos tres bia den lastu dos siman tres siman si ku nos a hasi presentashonnan den Nashonnan Uní. Anto esun di ultimo ta esun di ta e siman ku a pasa ei di mes nos ta no notisia ainda si pero Mi ke dun'é komo notisia ku mi a papia den un reunion di e 69, si, 69 Asamblea General di kaminda ku nos por a, mi a hasi un presentashon kaminda ku tabata tin e Sekretario General di Nashonnan Uní Guterres tabata den e reunion ayi. Caminda tambe tabata tin e presidente di di Nacionnan Uní Yang, e yama Yang, di un cu tambe ta den e tabata den e e mesun reunion ayi. Esaki a worde tene entre paisnan na mundo, anto nos tabata ta nos tabata ta den den e e e meeting ayi. I den dje dos organisashon no gubernamental ku loke nos ta so a haña chèns di papia. Un di nan ta un señora, un hende grandi ku tin ku ta trahando hopi na Merka i hopi aña, a yama e mama, anto e ta den hopi reunion nan e presentá e ta duna presentashon tin bia, anto e a papia entre e paisnan, so paisnan tabata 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 dunando nan E presentashonnan. Anto den esei nos di Bonaire Human Rights di Boneiru a haña chèns, no haña chèns, nos di mes nos a trapa esei, a por a duna nos presentashon, a duna nos, si, nos nos statement. Anto esei ta algu ku kosnan ku nunka, nunka yega pasa promé. Nos a bisa den den e den e historia di nos islanan, di Antillas, di di Reino mes, algo asina no pasa. Mi a dun'é gewoon, esei una manera papia manera gewoon ta algo gewoon no papiando oye dje awe pero ta algo increibel. Nos a haña masha hopi di dikon, pasobra e reunion ki tabata over di e e parti di e parti di reparacion a worde discuti na mundo, e parti di e reparations cu ta un topico mundial cu Nacionnan Uni ta trahando riba dje y den parti tabata tin paisnan africano, paisnan latinoamericano tabatin di mes esunnan caribense cu ta e tema aki ta algo cu nan ta trahando duro riba dje y den e cuadro ey nos di Boneiru por a bisa e ora cu cu nos a interveni den e interveni anto a chance menciona Boneiru su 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 caso den forma di di mesmo speech esaki tabata mas largo so nan a duna mi tres minuut e biaha aki so normalmente e gruponan ta mas grandi nan ta duna bo dos minuut pero dor cu ta pais ta papia. Nan ta nan ta duna nan paisnan ku duna komentario nan duna tres minüt ke mi por hasi un mi por hasi un speech un tiki mas largu ku normal ta dos minüt so bo ta haña pero den kaso ki ta un entre paisnan nan e chèns di no e chèns nos ta papia komo Boneiru anto so no nan p'esei ta ta mester mi duna esei komo un funshon ta algu inkreibel nos a haña asina tantu komo mester feedback di e hendenan e partisipantenan di e e Of e paisnan ku ta trae den e e di mes nan ambasadornan a bin e reunion pa sigui reunion nan a papia nan tambe anto nan a bin e e tine kos ta Boneiru unda Boneiru ta ke mei anto banda esei tambe e tabata wòrdu sigui rònt mundu tambe via via di United Nations Web TV pasobra e tabata live no. Anto nan tambe nos nos haña mensahe durante dje, E, e, nos ta mira bo esei, masha bon, hopi bon. Nan ta gosa kon nos ta sigui, nos ta sigui, sigui, kon nos ta sigui persistí, kon nos ta sigui persistí, kon nos ta sigui trese Boneiru su kas dilanti. Anto esei ta lokual mi bisa ta ta logronan ku ta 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 yuda sigui build up e kaso ku kiko kiko loke pasa Sidney e yentenan Boneiru no ta deskonosí mas loke a pasa na Boneiru no ta bai den no ta no por wòrdu saká for e buki historia mas por wòrdu skondí mas pasobra e ta registrá den Nashonnan Uní na momento aki no es e registrá den mentenan òf den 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 kombersashonnan Awor aki na mester rond mundo. Unda esey mester ta un logro increibel pasobra di unda nos a sali pa awe nos por bisa esey ta algo masha grandi. Anto cualkier cos mi sa e speech e speech ta tres minuut por ta mi por wak cu mi por bis'e mas oro e ta na ingles pero mi por traduci'e of mi por bis'e na ingles tambe of mi por traduci'e ki bo pensa seti mi sa mas oro ta tres minuut ta ke mende mi sa durante programa si bo ke mi ta Mi ta mi ta mand'é, nosotros mand'é awe nos plan abre nos plani'é den forma aki, pero si bo si bo si bo kier ku nos por mand'é den programa, mi por mand'é den programa tambe mas oro ori. Pero esei ta algu mi kier a kompartí, mi mi kier a kompartí, pero banda esei mi ta mi ta sigui tambe ku e e ta kanando tremendo, pasobra e kaminda Nos a riba e caminda dan realmente e trabou ta cu e ta den man, nos cas ta den man di paisnan, e paisnan cu nos a entregue of nos ta trahando riba dje awoy, ta pesey nos ta aki banda nan un par di dia mas pa nos sigui yuda ke parti, ke mende e ta avansando tremendamente. Esey mi kier a duna pa start e conversacion. Ok, ok. Bon, bon pa informa di esey, James. Den e intro awor ey, tambe mi ta, mi a trece dilanti e parti di pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernacion di Nacionnan Uni, cu ta e meta principal. E ta algu ku no a desviá di dje nunka. Tur akshon ta pa yega na e meta ei. Sigur, sigur. Spes. Mi tin e dianan aki tin manera un un airu di grip rond, anto mi ta sinti e garganta ta cuminsa kishiki, asina mi papia. Pero si, James, e parti ei ta e parti, e meta cu nunca a desvia di dje, ni un momento so. No ta algo di e aña aki ta bisa esaki, Anto otro aña ta ba ta ta balia bai ku bientu e otro banda. E siguiente tempu ta bai ku moda ta bisti algu largu òf ta trese un tópiko largu, despues ta un tópiko kòrtiku. E parti ei a keda konstant, e parti ei a keda e meta fiho. Sigur sigur. Sí, sí. Anto e parti ei pone Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon tin benefisionan. Ta pa e motibu ei ta hasié. E beneficionan di ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernacion. Anto den e programanan cu a pasa nos a papia tocante e beneficionan aki, anto mi ta kere cu nunca ta suficiente pa papia di e beneficionan aki, ta cos cu tin cu keda corda e oyentenan riba dje, ta cos cu tin cu keda ripiti pa e bira un un realidat den mente di tur hende kiko ta e benefisionan di ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Ora nos papia dje benefisionan, nos mester papia tambe di e Komité Spesial di Dekolonisashon. Naturalmente mi sa ku bo ta konosí ku e komité ei, James. Ok. Sí. Bo por, bo por konta algu di e komité spesial ei? So e tambe tin un ròl, e tin un ròl importante pa loke ta trata ora nos bai papia di e benefisionan di ta riba e lista. Sí. E, e diferensha ta, sí, mi ta bai mesora den dje sete danki pa e, sí, e pregunta i tambe pa, pa nos sigui Duna informacion riba esei. Berdad, nos ta nos ta papia hopi biaha over bai riba lista, pero e e detayesnan di dje ta asina grandi, ta asina increibel beneficioso of posibilidadnan cu nos lo por tin como Bonaire ora ta asina hopi. Bo papia tur biaha riba e cos sin keda cla, pasobra ta henter un sistema di un henter un structura di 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 como se di paisnan, islanan cu nan ta draai ta draai riba e esaki. Laga mi bek e pregunta se tin haci of e parti ki caminda e comite. Si, e diferencia ta cu locual nos ta den awe cu cu e relacion cu nos tin cu Hulanda ta cu Hulanda como un pais asina poderoso, asina rico, Asina desaroyá ku ku tin un demokrasia di kasi kuatershen aña, treshen aña, tin nan a kuminsá kolonisá e pais, nan nan a tin demokrasia, nan nan tin un nan tin un kuminsá nan tin un término asina largu ku nan a a desaroyá tur nan asuntunan ku nan ta kaminantá awe. Sí. Anto nos di otro banda nos. Ta na diesocho seis tres nos antepasadonan a wòrdu deklará komo hende. Mi sa ku bin ke papia over di esei, promé nan a ke papia over di e partinan aki, pero awor aki danki Dios ku dor di hopi lucha asta tin komisionnan na Boneiru papiando over di pasado di sklabitut, asta tin rei a bin dilanti bisa nos a esklavisá hendenan. Pordoná nos. El a pidi pordon, no? Anto, ke meni, mi por papia trankilo. Awor aki mi por papia hopi mas rustig, mas trankilo over di e tema aki, pasobra awor aki tur hende a komprondé ku nan rei a bisa nan, Nos a hasi malu kontra boso antepasadonan, nos ke pidi pordon. Nos, nos, pordoná nos. Asta el a bisa pordoná nos. Ke meni, awor lokual mi papia aki, mi kere un grupo grandi di hendenan ku no ta kere pa mi papia over di koki ta komprondé mas mihó awe tardi. E mei di na diesocho seis tres nai, ora ku nos ta wòrdu deklará komo hende, so nos ta sa promé ku esei, e ora bin e proseso di kon nos por funshoná huntu den un isla, un pais ku ta Boneiru, pa bira nos isla e ora. So nos tin otro kaminda na mundu pa bai, pasobra Boneiru ta kamin ku nos sa ta di nos. Awèl den kuadro ei, henter e trayektoria ku a sigui kana Despues ku a bin na e parti di dekolonisashon, e komité di dekolonisashon a bin na bida ora despues Segunda Guera Mundial, ora ku ora ku Nashonnan Uní ku ta konsistí di paisnan ku tabata den ku tabata parti di e e mundu ora ku guera a tuma lugá, anto Hulanda ta un di e paisnan ku a wòrdu okupá pa e alemannan, no bisa nazinan, tabata bou di okupashon di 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 otro pais ku a drenta nan, mata hende den nan. Dominá nan, goberná nan, tur ku nan. Hulanda tambe ta parti di e paisnan i nashonnan ku uní ku firma e tratado bisa no, nos no ke pa e koki pasa ku yun hende mas na mundu. Anto inkluendo Boneiru su hendenan, hendenan di Kòrsou ku Aruba, mas tur e paisnan. Anto ainan e e parti dekolonisashon a start, a start ku e ofisialmente, pasobra promé tin pais ku a bai guera, manera e Haiti a bai guera, Mexico, Sur America, nan e bo sa tende Bolivar, Simon Bolivar, nan a bai guera pa nan por a, pero paisnan chikito manera Boneiru, Ku e paisnan chikitu otro den Karibe, nan no por bai guera kontra un pais grandi asina ni pa nan por haña nan mes kos. Anto e Komité di Konexion wòrdu poné pa duna e hendenan aki un base ku nan por e relashon, kaminda mi a kuminsá relashon entre pais grandi manera Hulanda, a mi no Hulanda pero Hulanda ta riba e lista, so Hulanda ta hasi un triki pa e no ta riba e lista ei. Pero Inglatera, ku ta Gran Bretania, tin paisnan den Karibe, tin Fransha tin paisnan den Karibe, asina hasta Estados Unidos tin paisnan den Karibe ku a riba e lista ei. Anto e Komité Spesial di Dekolonisashon ta ta un e parti formal, legal, outorisá pa e e islanan aki. Ku tin relashon ku e superpower ei, superpower no yama nan, pasobra nan nan ta asina avansá ku den nos den Karibe nan aki no por para banda di nan niun manera, pasobra nan a saka tur rikesa di isla nan aki hasi nan hasi nan mes riku, ta p'esei esei hasi nan riku tambe, ta p'esei e diskushon e reparashon ta un tema, pero e e e ta splika un tiki un tiki detayá pa. Pa pa mi ta spera ku ku e ta e ta komprendibel kualke kami mira mi kos por yuda e un tiki pero e e e komite spesial di dekolonisashon ta pa a bira un manera un un no refri e bira manera un un terser parti e ta sigur pero e ta e ta entre e e pais grandi. Europeo, a mi ta mi mama, paso mama no ta trata su yunan asina manera nan a trata nos, paso tabata un tabata matamentu di nos grandinan, abusamentu, ke men ta un otro cosa ta, pero es pais ei a esun ku a a a tin e relashon ku e pais chikitu, e isla chikiti, anto normalmente isla chikiti no tin niun manera ke por defende su kurpa. Representa su mes contra un pais, un super power asina cu por cumpra tur politico, cu tur hende tin un prijs na bisa, tur hende na bisa tin un prijs, den nos historia casi tur, mi ke bisa tur, casi tur un manera of otro nan por a handle nan pa nan lubida, lo mai, stop, laga para, haci otro cos, pero no atende cu e cosnan aki. Anto esei Comité Especial ta ei pa yuda den relacion cu ta casimente imposibel ai pa un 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 pais chikito asina ei por atende cu un un super power grandi asina. Anto e comité ta ei anto oficialmente esaki ta e diferencia no oficialmente den momento ki Niun hende na mundu, ni Kòrsou, ku ta nos ruman mas seka, ku nos konosé tur hende na Kòrsou, nos famianan biba na Kòrsou, no por bin duna un bin duna nos un man riba nivel polítiko riba nos asuntunan na Boneiru. Pasobra nos a kai bou di Hulanda su kos. Pero den kaso di e riba e lista, e relashon ta bira ku ofisialmente e Komité Spesial di Dekolonisashon ta bira E body ku Boneiru ta bai kai bou di dje ku ofisialmente ta bira un tersera parti den e relashon ku Hulanda. New status no ta kambia. Sí. Hulanda no ta bira independiente tampoko. Esei no ora bai riba esei bo no ta bira independiente, nan ta kambia e status. Uniko kos e ta bira, e ta bira kaminda ku a bin un tersera parti na mesa pa wak kon e por yuda Ku e kòmbersashon, e e relashon ku tin pa por kuminsá drech'é, kambi'é e e sistema di poder absoluto por hasi nada riba nos islanan. No por ni riska papia algu ku ta klòp ku nan kier ku nan bos, nan por. nan ta hasi lokual esei no por pasobra tur hende tur islanan aki tin derecho ta di mesun hende ku tur holandes na Hulanda ku tin tur derechonan huntu su derecho ku di sosial ekonómiko derechonan kultural tur e derechonan ku tin pa hende e ora nan tur Ta para riba mesa si Hulanda bo disidí te seki mi ta skohe pa hasi pa boso si of no. Anto e otro derechonan ei bo no papia obi nan pasobra ta nan disidí of ki bo papia. Anto esaki ta e relashon e kaminda e Komité di Spesial di Dekolonishon a bira terser parti ofisial. Anto nan e ora tin pèrmit, si, pensa pèrmit pa ora Bira nos e hunto ku nos anto ku Hulanda kuminsá atendé ku asuntu di Boneiru. Den momento ki e no ta e kaso den un otro manera e lo ta e kaso tampoko. Esaki ta úniko manera ku nos por haña ofisialmente un yudansa di organisashon ku a yudando otro islanan kaba, otro paisnan kaba. Paisnan mas avansá ku nos. Nan mion para ku Boneiru, pasobra hopi hende papia si bo tin miedu Hulanda bai Hulanda bo bai un kaminda Hulanda ta komprometé ta uniko kos nos tin ke hasi ku Hulanda pone ta responsabel te awe nos por pone Hulanda responsabel pa lokual ku nan a papia hopi dje no pasobra no tin niun manera pone responsabel esaki ta e uniko manera ku pone responsabel pa lokual ke nos tin derecho riba dje pa e kumpli ku nan anto esei komite espesial ta mei mei di dje mi a kere ku mi splika un tiki lami hala rosé pa bo. Sí, manera, James, manera e ta bisa i manera bo tambe a trese dilanti, e Komité Spesial di Dekolonisashon, organisashon formá, legal i outorisá, estando riba e lista, e komité ei ta funshoná komo un terser partido, Un terser parti neutral entre Boneiru i Hulanda, gobièrnu hulandes, riba e temanan di outodeterminashon i propio gobernashon. Un parti neutral meimei. Naturalmente, ora ku tin raportamentu kada aña, Ta nifiká ku bo no por skirbi, bo no por raportá un kos, anto n'e momentu ku tin ta trata temanan, por ehèmpel di outodeterminashon i propio gobernashon, bo ta aktua diferente, bo ta dikta a base di poder o a base di ku bo ta mas grandi. No, pasobra tin e terser parti, e terser partido ei, Meimei òf en todo kaso presente, di forma ku e sa kiko ta tumando lugá. E no ta un asuntu ku e ora ei por bisa ta binnenlandse aangelegenheid, anto e niun hende no tin nada di haber. Anto e ora ei e poder administrativo a base di su poder, E ta aktua komo Todopoderoso, anto disidí tur kos ku tin ku pasa, anto e chikitu tin ku tuma. E no ta bai ta asina mas. Esei ta algu ku e presensia di e terser partido ei ta kuminsá na kambia. Ta kuminsá na balansá. E ta duna informashon tambe riba desaroyonan di Boneiru. E ta fasilitá tambe prosesonan di dekolonisashon spesífiko pa Boneiru. Pasobra ora ta trata ku un un teritorio, Den e kaso aki mester mira Boneiru komo un teritorio. Ora ta trata asuntu di un teritorio, e ta trata e asuntu di e teritorio ei spesífiko. Dus no ta bini ku kosnan mesun kos pa tur teritorio. A base di e karakterístikanan di e teritorio spesífiko ta atendé ku e teritorio. James, bo tabata bai bisa algu? Sí, por ehèmpel e parti di informashon ku nos ku ta bisando ei òf nos ta papiando wi dje informashon, esaki ta informashon statístiko, nifiká Statisticamente pasobra desaroyo nifica con desaroyo nifica cu e hende tin derecho, laat mi bisa derecho di desaroyo. Desaroyo no ta yudansa. Ku hopi a splikando e e siudadanonan bonerianonan yudando nos, nan tin ku yuda nos òf nan yudando nos. Desaroyo ta un derecho ku kada boneriano a mester para den den kosnan ku nan a firma na Nashonnan Uní. Nos tin derecho pa desaroyo. Bon, basá riba esei nifiká ku E desaroyo no ta wòrdu spliká ku storia, e raportahe, e investigashon òf e informashonnan ta basá riba palabra di polítikonan. E bai riba statistika di isla. Statistika bo ta midié ku palabra. No ta splika kon a primintí wante manda tantu sèn, ken a primintí kiko, ken ta hasi kiko. No. Pa kada aña mester di raportahe statisticamente, esta diferente over di politica di papia, politica di splica, di priminti. Anto e primintimento ta masha bon, pasobra tur cos a cuminsa cu primintimento toch? Tur cos a cuminsa cu primintimento, despues primintimento mester den accion toch? Of plan cu accion. Pero den caso di nos, e parti plan cu accion Ta kada kuater aña a bin ke mesun mesun primintimentu, mesun storia, pero e plan ku akshon a keda wantá kasi tur biaha pasobra kuater aña largu bo no por hasi nada. Despues kuater kuater aña a bin otro un primintimiento, manera awor ki elekshon a kaminda, primintimiento a stap. Tempu di primintimentu te start, tur sorti kos, tur sorti hende bo mira den korant e tempunan ku a binti ku Hulanda saka portret, esaki ke saya pasobra dikon nan tin tene abo bou di primintimentu òf bou di kosnan ku nan bisa nos a start hasi esaki òf nos a pensa hasi esaki pero ya nan sa kaba ki nan tin hasi na kaminda pasobra nan sa despues dos aña bo no por hasi nada mas. Pasobra ta kuater aña bo tin wòrdu atrobe. Pero mes e diferensha ta ku lokual ku e parti ku riba e lista ta, ta kada aña tin raportahe, kada aña a bin ku informashonnan statistiko. Statistiko nifiká ku bo a primintí aña pasá ku nos tin hasi esaki. Mester tin un plan pa e sosodé, anto e plan ku sosodé tin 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 stasio, tin partinan den dje ku tin sosodé. Awa ku bo bin otro aña bisa, nan bisa lokual ku bo primintí aña pasá, kon leu e ta? Bo bo primintí meskos bèk, pasobra bo primintí meskos bèk, Bo no hasi nada. Anto tin dos opcion. Mi a duna con e dit no bay tiki di detalles pa nos comprende otro bon. Pasobra e conan aki hopi importante. Pasobra eleccion na caminda, anto nos sistema no sta funciona den dje. Tabata cuater aña di primitimiento, pasobra cada cuater aña e pueblo tin forsa pa pa por vota. Anto e ora nan tin bin conta bo un storia cu bo tin kere nan. Anto nos a kere nan cada biaha pasobra no tin otro manera di haci. Ta kere no tin kere nan. Anto bole fota pa nan, pa nan bole bin conta bo un otro otro un biaha. Pero anyway, esaki ta cada aña di nobo bo tin cu raporta statisticamente, ke men si algo no a sosode den un aña ei, tin cu splica e ora ei cu statisticamente ta dicon nada no a sosode of te na unda bo yega. Ahora e pregunta bin ta dicon. Sí. Kiko mester hasi? Mester yuda boso ku kiko? Ku sèn, ku hende, ku material, ku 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 eksperto. Ki mester yuda pa e koki wòrdu lográ manera nos a palabrá? No kada kuatro aña ora elekshon bin pa pa bolbe bin ku un storia pa primintí tur. No, kada Sí. aña di nobo Sí. e e koki a wòrdu monitor i i wòrdu fix pa e pueblo haña su desaroyo, haña su bienestarnan. Den kuadro di direkshon di propio gobernashon. Ke men esei mi keda para un rato donde tin pa splika ku ta kompletamente diferente lokual ku nos ta bezig kuné awendia na nos islanan, ku nos a sinta warda riba politikonan pa bin primintí òf pa drecha pa hasi kiko. No, e sistema no ta funshoná asina mas e ora, e funshoná ku henter e isla, ku e politikonan tambe den gobièrnu den dje, pero e pueblo tambe su organisashonnan a bira partisip'é den e desaroyo di e isla. Nan tur ta bira partisip'é den den reunionnan tambe ku Sí. Nashonnan Uní, ku ekspertonan internashonal huntu a. a traha riba e kon aki huntu riba base anual. Anto asta tin dos bia pa aña tin reunion ku tur e e partnernan aki. Ta completamente diferente locual cu nos ta haci ora nan ke invita bo na bin Hulanda bin pasa bo un cos pa bo firma. Esaki ta den mesun sistema y no e sistema cu nos hunto cu nan a traha hunto pa e pueblo su bay dilanti y logra su cosnan bon. Mi hala tras un rato. Sí, e ta importante pa menciona, ora bo ta raporta, bo ta raporta riba lokenan cu a tuma luga. Bo ta raportá riba lokenan ku bo a inisiá, lokenan ku a tuma lugá. Bo no ta raportá riba lokenan ku bo a primintí. Pasobra no ta un raportahe. Pues, esei ta bon pa tene den mente ora ta papia di raportahe, reportahe anual. Ta nifiká ku kada aña mester duna un reportahe di loke nan ku a hasi, loke nan ku a yuda ku e isla, ku e pueblo den nan desaroyo riba e diferente terenonan. Pues e no ta un primintimentu, pero bo ta reportá loke ku bo a kontribuí na dje, loke ku bo a yuda na dje den e desaroyo ei. E parti di Nashonnan Uní ta yuda e pueblo di Boneiru i su representantenan di gobièrnu ku e hèrmènnan nesesario pa propio gobernashon. Anto hèrmènnan ta enserá training i preparashon. No de bes en kuando bai dal un buèlta Hulanda anto sigui un reunion, anto e ora ei ta konsiderá ku e representantenan a haña un, ya, un preparashon kiko ta propio gobernashon pasobra ta ki momentu nan ta hink'é den práktika. Ki ora nan por, ki ora nan ta hañ'é mes e preparashon ei, anto ki ora nan ta haña e chèns pa hib'é den práktika den e struktura aktual. E struktura kaminda ta di sigui òrdu, sino fono. E benefisionan ta sigui. Di parti di Nashonnan Uní ta organisá seminarionan regional anual pa diskushonnan kara kara ku representantenan, anto skucha, representantenan di gobièrnu, sí, pero tambe representantenan di sosiedat sivil i tambe ku ekspertonan na Boneiru. Pues no ta un asuntu di atendé solamente ku gobernantenan i kla. Pasobra ta bon konosí ku bou di e struktura aki e gobièrnu no tin man liber pa e goberná. Anto pa bo por tin un mihó bista, bo no por simplemente organisá seminarionan regional anual pa diskushonnan kara kara solamente ku gobernante. Sosiedat sivil tambe ta sumamente importante. Ekspertonan riba e diferente terenonan tambe ta sumamente importante. Anto ta papia di ekspertonan lokal, ekspertonan ku tin bista riba e situashon di e teritorio ku nan ta biba ariba. E komunidat ku nan ta biba aden i ta dirigí mishonnan di investigashon i di konseho pa Boneiru. Pues, un banda ta bai reportahe, anto e otro banda ta bini mishonnan ku ta bin investigá e situashon. Naturalmente ku e reportahe den man, e situashon di forma ku por mir'é tambe, ku por sintié tambe, ku no ta solamente ta bai tras di loke tin riba papel, ta bin chèk tambe, ta monitoreá tambe, ta investigá tambe. James. Sí, esei ta e parti bèrdat kaminda ku e parti di guia e proseso, sí, e guiamentu ei Pasobra e idea ta, no idea, e plan ta of e caminda tin cana ta pa pa fortalece di mes e e e caminda pa e mes hende di e isla, esaki ta e parti mas importante cu nos tin papia riba dje shen bia, mil bia, pasobra esaki ta esun cu tur hende a comprende ta cu no no Boneiru Su hendenan tin derecho pa ta den posishonnan pa dirigi e isla. Niun mi ta kere ku tin un boneriano ku a skere ku nan ménos ku un hulandes oropeo. Nada kontra un hulandes oropeo, mi tin problema ku nan, pero mi ta kere ku a boneriano kere ku ta ménos ku nan. Abo no a bai mesun skol ku nan, bo bai mesun universidat ku nan, bo sinta den mesun klas ku nan, bo tin mesun Bo haña mesun lès ku nan a haña, bo haña diploma ku nan a haña na skol, bo no tin e titulonan ku nan tin. Sí, nos tin nan, nos tin hendenan ei. Nos tin e hendenan ei, anto e idea ta ku lo guia, esei ta parti di di sostené pa fortalesé su rekursonan, sí, rekursonan humano, rekursonan riba finansiero, rekursonan tur rekurso ku mester pa e hende di e isla, tambe mester den otro idioma, pasobra hopi di nos lidernan awoki no ta komprondé koki, pa bo yunan, sí, bo yunan ku studia na na tur e e e e e universidatnan na Hulanda, Mayoria partinan ta of otro parti mundu of nan nietonan, si, boso nietonan no, boso ku ku ta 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 play un kos ku mi sa komo si yama e na momento aki, pero lami bai den parti nechi, si, ku bo yunan, bo nietonan por bin ta dirigi Boneiru. Esei ta e idea, esei ta dikon pasobra ta nan ta sinti pa Boneiru, ta nan a lanta ku e sintimentu di e boneriano, kon bo ke biba, ki tipo di kosnan bo ta importante pa bo, kiko bo gusta na Boneiru. No un hende ku bin di otro lugá nan ta nan ta nan ta solisitá nan, manda nan akinan, ni bo idioma hopi nan no por papia, ni te pa nan komprendé nada ku bo a hasi. Nan bin, p'esei nan nan ta moviendo awor ki fe den kaminda, pasobra nan ke biba trankil, nan tin bai molostiá ku bo pa bo komprendé kiko bo hasi, ta dikon bo hasi lokual ku bo hasi, dikon bo ke toka bo radio, dikon bo ke sende sende, dikon bo ke tin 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 fiesta, dikon bo ke hasi esaki, nan tin kon e ta stroba stroba nan. P'esei abo komo boneriano, bo yunan, sí, bo nietonan ta seki ta kaminda ku nan ta haña nan forsa bek. Anto esaki esaki ta bai ku ku yudansa, bai ku sosten di den tur forma pa bo yu, pasobra mi sa abo awe hopi di esunnan awe no ta komprondé, anto por ta nan lo ke komprondé, pasobra nan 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 ta kere nan sinti nan menasá, pero e menasa ei ta temporal, pero sobra abo hoki no tin nada mas. Ta ken ta ken ta hefe, ta ken ta hefe, ta ken ta director, ta ken tin posicionnan, ken? Posicionnan mas altonan. No sigui bien bou, ta asina sigui cambia to? Ke meni esaki ta e manera cu e por cambia e e coriente cu a bayendo caminda nos tur a disparciendo di tur camindanan, a ta yenando cu otro hendenan cu a papia tur sorti idioma. Liber di e hende di pueblo den posishonnan ku a yena nos isla bisa Bonaire a bira masha bon mes pa nan naturalmente so nan bin duna nan tur sorti posishon tur sorti kos pero bin bek. E punto ta ku e hopi importante ta ku esaki ta pa pa yega na nos hendenan, nos yunan, nos nietonan ta bek na Boneiru den liderazgo di e isla. No komo politiko, esei politiko ta algo separá lokual nos papiando aki. Politikonan tur hende por pone ken riba lista. Pero ta kiko nan por hasi? Nan por hasi nada tò, pasobra nan por disidí ken ken ta traha na ken ta haña trabou. Ta gewoon nan por papia na radio, na televishon ku nan, pero nan por disidí ken ta traha den kua posishon na Boneiru. Ta ken ta disidí esei? Ta STN ku Hulanda, ku otronan. No e wen di Boneiru nan. Ke men di koki ta tin ku kambia pasobra Boneiru tin e derecho pa su yunan, hendenan, nos yunan, nos nietonan. P'esei nos ke bon pa nan, p'esei nos a manda nan bai studia pa nan pa nan por yuda e isla. Anto esaki ta e kaminda, pasobra esaki ta e parti un e partinan mas importante pa kon nos hendenan mes por bai haña e posishonnan bèk. Anto hopi mas mihó, pasobra Boneiru e mas grandi tòg, mas posishon tin, mas kos tin, awèl nos yunan tin bai tin ku bai. Anto a pasa ku e gobièrnu, pasobra gobièrnu a keda, pasobra den tur situashon, den tur organisashon, den tur Status tin gobernashon. Gobernashon mester hende den dje. Anto ken mester dje? Hende den isla na prome luga. Pasobra ta na isla. Anto esei mi ke bisa tambe awe tardi pa yuda komprende kiko koki ta. Ta pa bon di nos tur, nos yunan. Anto ta riba nos mes nan benta na un banda? No, ta guia bo ke bo keda bou di guia, bo keda bou di sosten di tur manera, hasta ku sen. Anto, estando riba e lista, e lista di teritorionan sin propio gobernashon, e teritorio, pues Boneiru, e tin laso, e tin vínkulo direkto, e tin sosten direkto i asistensia di e siguiente organisashonnan, e Unidat di Dekolonisashon dje Departamento di Asuntunan Polítiko, e Departamento di Informashon Públiko, e Komishon Ekonómiko pa Amérika Latina i Karibe, e Ofisina dje Representante Haltu pa e estadonan insular chikitu den desaroyo. E Fondo di Nashonnan Uní pa Mucha. E Programa di Nashonnan Uní pa Desaroyo. E Programa di Nashonnan Uní pa Medio Ambiente. E Fondo di Poblashon di Nashonnan Uní. E Organisashon di Nashonnan Uní pa Edukashon, Siensia i Kultura. E Organisashon di Nashonnan Uní pa Agrikultura i Alimentashon. E Organisashon Mundial di Salú i e Organisashon Internashonal di Trabou o Labor. Laso direkto, miembresia na e siguiente organisashon aki, nada via via, direkto, James. Sí, esaki ta parti mi kere mas Hopi hopi mas importante mi mira cu tempo caba cabando seti ke mi Sí. Otro un biaha nos ta bay den detayes den parti ke mi kere otro Riba e un biaha parti nos ta aki, bay sí, detayes den sigur. parti sí pasobra esaki ta e parti mas importante mi kere pasobra esakinan caminda cu e hende of e hende si of e hendenan cu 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 ke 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 Komprondé kiko ku nifiká, ainan nan por mira i sinti kiko nifiká. Pasobra aki nan papiando over di proyektonan, over di ora papia kuenti a bin yuda Boneiru, sí, pa kita pobresa, a bin yuda Boneiru pa esaki, aki nan e e parti ki ta enseré, e parti ki ta parti kaminda e organisashonnan, e organisashonnan aki ta duna Hulanda sèn, sí, Of fulano haña sena nan a bin bisa ke bin yuda Boneiru, anto politikonan ke nan a laga e nan kere ta Hulanda a duna Boneiru sen. No, Hulanda tuma e sen den bo nomber na Nashonnan Uní, na organisashonnan mundialnan aki. Anto bin bisa ku nan a bin yuda bo. Anto ora abo kere ku bo mester na rodia pa nan. No, ta bo derecho ku kita. Derecho, hende no mester abusá di bo. No mester pone bo keda pidi limosna, anto kita esaki fe di bo, kita esaki fe di bo, pone bo pone politikonan keda firma, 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 entregá. No, net kontrali. E koki e ta. Esei ta parti ki mi kere nos tin expliké of ni papia dje mas trankil. Si, e ta bini bek. Den otro oportunidat. Pasobra aki den hendenan por komprendé mas mihó ta ki nifiká e e e e laso, mano bisa laso direkto na papia dje. Si, kon bisa e e e afiliashon direkto ku Nashonnan Uní via di e kamindanan e sènnan ta na mundu. Tabata pensa desaroyo sostenibel. Sustainable development ku tipo di kos ai ta via di e e asuntunan aki tur e konan a kana via di e e organisashonnan aki tur e konan ku mira tur hende nan mira den a na kareda kada bia nan bai tene un reunion aki aya over di awel ta aki den e ta pero anyway esei mi kere nos tin kombersá over Nos dia ta bin mas bek mas kuné. detayá. Nos ta bin bek kuné e tempu a bai nos tin ku terminá James Anto mi ta kere ta bon pa nos terminá asina aki i awor aki di forma ku e bon apetit oyentenan por skuch'é na final di e programa. Oyentenan por skuch'é den e tune ku ora e programa ta sera. Di mi parti, danki di a sigui nos awe tardi un bia mas. Un invitacion pa otro siman, mesun ora, mesun sintonia pa un programa similar. Chau chau.